Reyliam khou Kapouc Ravguangc ta daina thuancku e. Asei Sunday house worship kaganv guaymei lou taw damhmei khang ta. Asei tingmik hei Indiamei khang daihmei tingmik akhat ni sw e. Kumna church khang ni thukmei tingmik akhat sw e. Asei hei Women Society annual putkat tingmik ni e. Asei tiipatmei hei Women Ministry khang e. Pui guay rui tiipat suina tiipat la khang huay e. Kalam khat tithay da re. Sunday School Centre B kuay taanv bammei khang tii palouna bammei guayna ta daina thuancku e. Tiilou makmei guay rui zaihmei lungc khou tiilou pu o. Kuay hei September lungc khou luai khang karam bam e. Class 10 le 12 pass swmei guay ta church rui thuanckumei ndauh e. Kumna government service sailuan phangmei guay ta ni thuanckumei ndauh e. Ravguangc rui aniu tuang taanv guay khou suaihiam tiiloumei sw diu. Church member nauna bammei nunc khang ni kaluaina kalumlou bam kho. Asei tuang worship khou hei church tuang youth ruina gaychamv lu rui phungc guanglou puni. Kumna youth chaplain Rathai Lungcgaengmei rui gaychamv phungc guanglou puni. Asei tuang pri ruina The Grace of Giving. Text ruina 2 Corinthians 8 verse 1 to 5. Chana thiu Makedonia tuang phuamling guay khou Ravguangc rui tiilou bammei zauzian tei nangniw ni thay nimei ta la ni e. Kaniw khou chanmei ranv sina guangna kaniw ryanramei mpeyna ariu kan e, tiki kaniw khou neihlamei heidih kamv daihna nai e twmei kaniw kanganv tangc lungcsi khwan sini tiipatmei khou thu kaniw banv daih e. Ai mi hei nthanna sa ngam e twmei thu kaniw ngammei kasang tiimei na hamhna kaniw tei kaniw tii ngammei suang sini mbuna tii e. Kaniw tei kaniw tinina Judia khou bammei Ravguangc mei nunc khang nkhaloumei khou tei kaniw ni lay kazauh ni twna kaniw rui aniw khou sa tuang de. Mi hei aniw ningmei pang thang de. Kaniw hei reyliangmei khou kaniw ta Ravguangc khou tiilou the. Mi tangv Ravguangc rui ningmei thei layna kaniw ta aniw khou ni tiilou the. Mi hei Ravguangc laa re, chuloumei kathuic khou khatni asei tuang service ruina maguayna khou Ravguangc tuang suaihiam naimei sw diu. Thuancku the. Kaipouc khang gayliangmei ti o, chabuan pumtan tei ti o, nang lungning kaguay tiipatna, nchumhmei khang adau o. Jisu rui kathiak sinlou e, kamei bau e ping mak ge. Biangpiumei champoumei liana, nang khou gayliangmei ti o. Kaipouc khang gayliangmei ti o, chabuan pumtan tei ti o. Ringcbam ripuan kapumpiuna, nchumhmei khang adau o. Kaipouc khang gayliangmei ti o, chata nang ning thuk liang o. Nang taanv guay khou kaswna o, ram guay kakhang tiipat ro. Tiipat ro nang khang tii puni, Ravguangc kana ta tii the. Neihlana kasiam rui sw o, nang khou gayliangmei ti o. Kaipouc khang gayliangmei ti o, chabuan pumtan tei ti o. Ringcbam ripuan kapumpiuna, nchumhmei khang adau o. Kaipouc khang gayliangmei ti o, zauzian pou tei khang lou o. Nang ta thuaklou pui maan khang tei, kapum kahak tiipat the. Kaeng guay lou duna kai the, nang zaeng khang rui theilou the. Nang lungc gutna kata buan Hello everyone. Meic guayna ta Kapouc Khrista zanc khou thuanc riu e. Aniu sei hei Ravguangc ta thuatmei tuang kaganv meic guayna lan chamlou da kho. Lwmloumei kathuic ruina Ravguangc ta thuanc kuna bam kan e twna lwm gay e. Sei hei pui nunc tuang puatkat tingmik ni the. Kumlana 15 August, India's 75th Independence Day ni the. Meic guayna neihlouna bam kan e twmei lwm gay e. Kumna sei hei aniu Ravguangc tuang lat share sw cham khang 2 Corinthians 8 tuang 1 khou rui 7, The Grace of Giving twmei lam khou aniu kathay ncham kho. Meic guayna khou Ravguangc tuang Bumaengh ruina kasuloumei sw diu o. Aniu history, maansei tuang history khou zauc guangmei ganv khou nzian thaymei ruina example akhat swna kumna lungc guang e. Daic liangmei swna aniu lwmloumei nunc khang thu, Jisu Khrista ruina kanac kahak ta aniu khang tii patloumei hei katuang zauzian daihmei lianmei akhat the. Kumna kamei ruina aniu khang tii patloumei hei ruina aniu ni kadaeng khou guang nuhna aniu ringh bamlou tawmei tuang the. Khatni kata aniu layluina aniu tuang lungning hei ni lan panbuna, khat khat ta nzianna, khat khat ta zay thau karina lungc a bam khang swloumei tuang e. Deuteronomy chapter 15 khou saloumei, Don't be hard-hearted or tight-fisted towards your brother twna salou e. But be open-handed. Open-handed twna samei hei khat khat ta nzian thay o twna ni samei tuang e twna salou e. Heikumna dictionary khou nzian thaymei twmei hei katuang meaning zauc e tw thei, kage naina bammei khou tei mbuna tiipatmei tei nzian thaymei e twna sa e. Kage naimei khou ta na rap mak nga, tinina lungning khou ruina nzian chakmei naina tiipatmei tei generous giving twna salou e. Kumna aniu heipu tuang 2 Corinthians chapter 8 tuang background ni katina aniu thay khat tu zauc kho. Paul ruina katuang missionary journey tei Rome thangc tatmei tuang e, kaniw ganv thum tatmei tuang the. Heipu tuang ganv khou ta Jerusalem, Judea khou mother church the khou ta financial offering hei kakhou khang twna tatmei tuang e. Kumna kanei tuang chaengluan khou ta tiiguang makmei khou ta church, Gentilemei church nunc ta zaucsin nang khana bam khang kanei hei kakhou tatmei tuang e. Heipu tuang kakhou tatmei ganv khou ta Paul ruina kakhanhmei hei Judea khou ruina gaychamv hei guang tuang e. Heikumlana Jisu hei heipu tuang region khou ta rui guang tuang e, ringh bam hei khou ta rui guang tuang e. Hei zaeng khou ruina Gentilemei church nunc guay ta heipu tuang church pang khou ruina kakhouna nzianlouna taanc patna bam nina e twmei hei kamei kakhanhmei e. Kumna kamei ruina heipu tuang letter hymei Corinthiansmei church khang hymei tuang e. Corinthiansmei, 1 Corinthians khou zauc thani aniu thay e, katuang church hei problem azuh nai kan e, bak nga bam e church akhat e. Kumna spiritual gift bumaengh tuang kaipat kaniw ta abuse swna bam e church akhat e. Kumna heikum bammei ganv khou ta Paul ruina Corinthianmei church ta katiuloumei tuang e. Heipu tuang 2 Corinthians 8 hei kamei ruina Corinthmei ta katiuloumei kiu Macedonianmei churches pang tuang example ta lou patna katiuloumei tuang e. Macedonianmei churches pang ki tabui cho, thau thau cho tu tha Philippi, Thessalonica, Berea khou naimei church pang ta re. Kumna aniu verse 1 khou ta kumna aniu zauc kai tha aniu thay puni. Arana sei hei meic guayna khou sa tawlou nimei ruina four qualities of generous giving, tiipatmei tuang lam khou qualities padeihna kha sa tawlou ni e. Reymei khou generosity aniu nzian thaymei hei Kaipouc Ravguangc tuang zauzian tiilou twna nzian thaymei hei naina bammei tuang e twna salou e. Kumna aniu asailuan, mansei gaymei ruina Olympics ni zaucna bam kan e twmei lwm gay e. Kumna aniu Olympics sailuan August bu khou tuang Olympics khou ta aniu how e, Tokyo Olympics khou tei Mutaz Essa Barshim Qatar khou rui khatni Gianmarco Tamberi twmeipu Italy pu kanei high jump kasakmei khou 2.37 meters ta kanei kasak kumna kan the tiki 2.39 meters ta ganv nai nai kasak liang kathumh ma kan ngam kan mak khe. Hei ganv khou ta kanei ruina hei Barshim twmeipu tu ruina anei kathumh attempt kathumh sw the ngam makmei thu anei gold medal hei share sw nuh puni cho twna officials khou thanmei ganv khou nuh the twna salou twna kanei neihlouna ganv nai nai gold medal ta share sw kanmei tuang e. Ravguangc tuang nzianmei naimei maansei khou tei, heikumhmei tuang sharing, khat khat ta kadanmei tuang, respect swmei tuang nzianmei hei nai e twmei ta kumna khanglou tawmei tuang nai e, pu tuang Olympics pary khou ruina. Heikumna Olympics sa dana kanei tuang incident tei, rey khou ni 31 times Olympics medal hei share swlou de tw e ki, guannei nei country kanei opponent kanei ruina nu nana heikumna share swmei thu rey liangmei e twna ni salou e. Aniu Ravguangc tuang zauzian khou zauc da kho. Aniu verse 1 khou ta zauc thei ni Ravguangc tuang zauzian ruina Macedonianmei ravkai nunc khou tiilou e twna how puni. Verse 6 khou ta ni Titus khou Ravguangc tuang zauzian naimei sw diu o twna salou e. Verse 7 khou ta ni samei khou, ramh guayna khou, samei khou, lwmmei khou, ningting guayna hei Ravguangc tuang zauzian ruina nangniw ta bound swloumei sw diu twna salou kan e. Heikumna heipu tuang Corinthians khou tuang zauzian meaning samei tha, aniu Ravguangc tuang zauzian aniu laatow the. Ravguangc tuang zauzian laatowmei zaeng khou ruina aniu ni disperse, Ravguangc tuang zauzian ta aniu ni taanv pat dat nina e tw tuang e twna salou e. Kumna hei ta ruina proof dinhmei tuang the, Ravguangc tuang zauzian nang khou nai e twmei ta nang tuang taanv khou rui lian dat tuang e twna salou e. Heikumna generosity twmei hei nzauzian thaymei grace, hei kaguay hei Ravguangc tuang qualities akhat pui zaeng khou ruina aniu khou ni tiiloumei tuang e twna sa e. Ravguangc hei zauzian thaymei Ravguangc e. James 1 khou ni aniu zauc ta thay puni, God is generous to all twna salou e. Aniu syan bam tuang lam ni zauc zauc khou, Bible khou syan tuang topic hei gay nganv ra hylou e. Record swloumei hei 29 parables khou tei, New Testament khou 16 swna thu 29 khou tei 16 thu syan tuang lam khou deal swlou e. Mei ta Bible khou kumna aniu zauc ta thay puni. Lwmmei tuang lam khou gay nganv ra hylou de e Bible khou. Heikumlou twna kalwmmei tuang lam khou ni phay panguh bu verse hei hylouna bam e. Mi cho ki syan bam tuang lam khou Bible khou hyloumei hei 2000 verses on the topic of money twna salou e. Hei hei nthuk twna, kage nai twna hylouna bammei tuang e twna sa e. Kumna aniu misquote swmei tuang kadada khou syan hei money is the root of all evil twna samei nai e. Hei ta misquote swna sinsuai twna re twna salou ni e. Bible khou hyloumei thu, the love of money is a root of all kinds of evil twna sa e. Syan ta ramh ge, syan thu neutral de twna sa e. Ki syan ta nzianmei hei ruina simei azuh guang tuang e twna salou e. Heikumna Abraham puni Job, Joseph kaniw hei lungc gaymei pang de, tiki kaniw hei maansei gaymei swna kaniw tuang ganv khou ta lungcchuina lungclou kan de. Kumna syan hei manure, har kumhmei tuang e twna salou e. Kabamv kha khou stack swlou tha, namhsi pat re, tiki sai palou e tw tha ho ramhbuan tithaulou e twna sa e. Heikumna aniu hei aniu khang rana kakhatna aniu khou loumei ramh mak nga aniu nzan patna nzianmei tuang taanv taanv bam nina e twna sa tuang e. Kumna aniu nzian thaymei hei Ravguangc tuang zauzian laatowmei zaeng khou rui nai nina e. Heikumna Ravguangc tuang evidence the twna sa tuang e. Kaneimei khou verse 2 khou ta zauc kai e tw thei, zauzian thaymei hei kat patmei e twna sa e, sacrificial. Aniu tau Macedonianmei church pang ta zauc e tw thei, kaniw rynrana, rynramei tuang Christian akhat swmei khou kaniw ta rai riumei, kaniw khou kukmei azuh ariuna bammei ganv e twna sa e. Kummei cho tiki, hei tuang deep poverty twna ni sa e, bathos, Greekmei la khou bathos twmei hei rock bottom, kabang hang kaimei twna sa e. Heikumna bathysphere twmei word ni nai e, bathysphere twmei hei rambungc kha khou dungc a oxygen mathiu lou lou nuh bam, duibangc kandih sing hang pat kaimei tuang bungc kumhmei ta bathysphere twna sa e. Heikumhmei tuang, heikumhmei kanganv kai takmei tuang church akhat swna lungc bam tuang e twna sa e, Macedonianmei church bang hei. Kumna aniu ho lungcsimei twmei hei level khou aniu taw ganv khou sa e. Gari maekmei tu tha, aho lungcsimei di hei twmei tuang. Ramh ge tha, tu zangmei khou ganv tu simei tha lungcsimei khang chakmei kummei. Aniu tuang poverty define swmei hei level khou swna sa e. Kummei cho ki, hei tuang Paul ruina saloumei khou tei, they gave according to their ability and yes, beyond their ability twna salou e. Kaniw khang, kaniw khou naimei tei, kaniw tuang biu tei tiipat bam the tiki hei ta suang hianna tiipatlouna bam e twna sa tuang e. Heikumna Ravguangc ruina kaniw khou tiiloumei ta kaniw tiipat datna bammei tuang e. Heikumna aniu ni, aniu khang mphangmei tuang proportionate swna aniu ni Ravguangc khang tii dat nina e twna sa tuang e. Kumna tithe tuang lam kaniw khou ni, leaders azuh ruina ni rav kan e. Tithe hei 10% the. 10% hei lowest kabangbi, Ravguangc khang tiipatmei kabangbi kahouhmei e twna sa e. Kumna Ravguangc ruina aniu khang, aniu thiuloulouna bam khang katuang zauzian hei azuh aniu khang tiilou the. Hei ti hei aniu sinswna, aniu Ravguangc khang nang rui ntaanvmei ta 10% tiipat dat ro twna sa tuang e. 10% tiipat tang khou ruina Ravguangc suaihiamloumei tei nang neihlouna Ravguangc khang offering hei tii dat nina re twna salou e. Free will the offering tiina bammei thu. Pu offering free will tiimei khou tu rui extravagant offering twmei ni nai dat di e. Lungcsi ryanramei khang ta nang ruina zauc mbuloumei, Ravguangc khang e twna taanc pat mbumei ta Ravguangc ruina aniu lungning khou heipu tuang lungning naimei ta kahawmei e twna salou e. Kumna neihlouna tiipatmei ta with abundance of joy, hei ta Ravguangc rui kahawmei e twna salou e. Heikumna tau Macedonianmei tiipatna bammei tei kaniw Paul ta back swna, Paul ta aniu tuang offering hei laalou nina de twna sa e. Paul ruina guangmei ganv khou ta kamei tii nina the twna sa kan mak ge. Tiki kaniw hei Macedonianmei church ta ruina laalou nina the, hei kaipouc Ravguangc khang the twna tii kanmei ta adih Ravguangc hym kaniw ruina tiidaiclou kan tu cho twmei aniu how e, heipu tuang Second Corinthians 8 khou ruina. Kumna tiipatmei lam khou azuh aniu how the Bible khou ni, kumna meipui ruina two mites tii kanmei ta ni aniu how e. Jisu ruina zauna zau kakhou naimei guay tiipat pri tw kanmei tuang the. Kakhang dakmei tuang mak ge, kamei earn swmei kaguay ta Ravguangc khang tiipat kanmei tuang e. John chapter 12 khou Mary kanei Judas tuang pary aniu zauc the ni thay puni. Judas Iscariot ruina sa kan e. Tabui swna heipu tuang Jisu tuang phay Mary ruina guang a thau gaymei sw bak pat lana teilou kanmei khou ta, Judas Iscariot ruina heikumhmei thau hei di kung kanmei ta 300 denaries khang zuan lana lungcsi lungcrou mak khang tii kanmei ravgay mak ngau cho twna samei khou ta Jisu ruina daw kan e. Kamei taanna bammei hei kaipouc Ravguangc khang taanna bam tuang e. Kaipouc Ravguangc ho hei tang ta kamei hei thei puni the twmei khou ta Jisu ruina huna saloumei tuang e. Heikumna Mary ruina taanc pat kanmei tei naimei guay ta Ravguangc khang twna tiipatloumei tuang e. Tiipatmei tuang lam khou hei tau Judas Iscariot kum lana tiipat mak ge ki tiipatmei nunc ta heikumna samei nina gay e twna sa e. Aniu Ravguangc rui thay e, aniu lungning ta, aniu ruina tiipat bammei ta aniu lungning ta Ravguangc ruina thay e. Kumna ganv khat khat ta tiipatmei tuang lam khou kamei tiipat bammei ta heikum kan e thau gay ni tuang di ki twmei samei kaniw ta aniu sa lak nina e tw tuang e. Kumlana doctor kaniw rui thay, aniu doctor daeng khou nowmei nunc zauc tamei ganv khou aniu kuay khou rowmei ganv khou sumei bam khou kahi tawlou e tw tha, aniu suna twmei tuang aniu kumna sa pat re aniu muang khou ruina. Hei ta kumna tiipatmei tuang lam khou ni gaanvsaekc ta sa pum ganv khou kaniw khang kabiu e tw tha ganv khat ta excuse tina samei tuang heikumhmei kaniw ta nai lak nina re twna samei tuang e. Kumna aniu mathangc khou zauc khou David tuang example ni akhatna ai sa tawlou dat ni e. David, guang David hei Ravguangc tuang kalummei kai kasiamh nimei ganv khou ta kamei ruina Ravguangc tuang kalummei kai kasiamhmei bam khang twna heipu tuang ramv ta liu khang thanmei ganv khou kamei thanmei pu ta ruina daw kan e, Ravguangc kalummei kai khang kasiamh ni e tw tha tha ai syanlou lak ge twna sa kan e. Kummei cho tiki David ruina ai Ravguangc ta khaengmei tuang ravkai kalummei bam kasiamh nimei zaeng khou ruina it has to cost something, I have to give something. Hei zaeng khou ruina nang lou nina de twna guang David ruina heipu khang ta kumna zualou kan tuang e. And then kanoh pu Solomon ruina taanv datmei tuang the temple tei $21 billion equivalent e twna sa e. Guang David ruina kanoh pu Solomon khang lan will swlou kanmei ta heikumna materials guay ravkai taanv khang galou duhmei ta $21 billion tuang equivalent e twna chaklouna bam e thay heimei nunc ruina. Heikumna Solomon ruina taanv dat kanmei ta kapu ruina tiilou the tiki Solomon rui taanv dat kan e. Solomon rui taanv patlou lou twna neihloumei tuang celebration sw nungc tei, kaithan ku nungc tei, Solomon ruina guay bulls, 1000 chosen bulls na sa e. Kamei gaymei, kapou paloumei sing khat ra kat kan e Ravguangc khang akhatna ramh ge. Khou tei tiipat pri rina tiipatmei tuang e. ching khat ra guay kamei guaymei lou ta kan e tu tha, breathe sw dat khang sina kungsi nimei tuang azuh problem nai puni. Kum cho tiki naimei guay gaymei guay ta lou guang nga kat pat kanmei tuang e. Heipu tuang kat patloumei paan khou tw ruina Solomon ka zimang khat Ravguangc ruina guang dat lana, pian the, nang tabui lou ni cho twna thanmei ganv khou Solomon rui ningtinglou ni e twna Ravguangc ruina liamlaimei suaihiam tei tiilou dat kanmei tuang e Solomon khang ni. Heikum lana aniu zauc kei tu thei verse 3 hang ta ni aniu thay puni. Nzian thaymei hei volitional twna ni sa e, free will, Ravguangc, God loves a cheerful giver twna aniu thay e. Heikumna Macedonianmei nunc ruina free will khou kaniw ruina laalou nina de twna Paul ta back swna tii kanmei tuang e. Kumna necessity kage naina bammei tarap mak nga lungning sing ruina nzian chang a Ravguangc khang e twna tiipatmei ta Ravguangc ruina kahawmei e twna sa e. Heikumlou twna Macedonianmei tuang church tuang lam khou nkhamhmei swna salou ni e. Kaniw ruina Paul khang tii nimei mak khou ta they dedicated first to God, themselves first to God twna sa e. Nzian thaymei hei consequential ni e twna saloumei tuang e. Twmei ho kaniw pumc ta Ravguangc khang tiipatlou rey e. Kaniw Ravguangc khang twna tiipat tang khou ruina Paul khang tiipat tuang e twna sa e. So, English khou sana, you can't give your substance to the purpose of God until you first give yourself to the person of God twna sa e. Ravguangc tuang ministry khang, Ravguangc tuang taanv khang twna nang tiipatlouna bammei hei nang rana Ravguangc khang tiipat rey mak ge tu e thu nthuihmei rap mak ge twna sa tuang e. Aniu Ravguangc khang tiipatna bammei hei reyliangmei swna aniu tuang pumc hei kakhang e twna aniu tiipat rey pum ganv khou generosity, the grace of giving, lungning sing ruina tiipat nimei tei ni nai puni. Kumlou twna katuang suaihiam aniu khang tii dat nimei hei aniu nzuh ngamlak nimei tuang suaihiam kamei ruina tiiguanglou dat puni twmei hei Ravguangc tuang promise the, Ravguangc tuang lat the. Kumna if God has you, Ravguangc tei hei nang tuang di the, Ravguangc hei nang khang di the twna nang laalou e tu e thei, God has your wallet twna sa e. Nang tuang wallet, nang tuang bank account, nang tuang investment hei ni Ravguangc tuang di the twna nang lung nina e twna salou e. 10% na khat tiimei ta rap mak ge tu e ke, all of you, nang lungning sing, nang pumc nang du guay hei Ravguangc khang tiipatmei ta re twna salou e. Heikumna aniu Ravguangc khang tiipatmei hei aniu lungning sing ruina tiipatna bam nina the. Offering tiimei ganv khou apui ruina, alauna ganv khou ruina offering khang suai twna, tiko khat na ni, tiko panguh na ni, tiko ruh na ni tiilou tan tan e, ravkai tanmei pum hei, Sunday school tanmei pum hei. Hei tuang example tei mei khou taw nganvna pui pu ruina tiilouna bammei tei discipline akhat khou swlou dammei tuang. Aniu syan ta rap mak ge ke, offering khang tii o twna naimei sina Sunday tu tha ning pat rammei tuang. And offering khang tiiloumei ta nang, o, Ravguangc khang ning ni twna nang pui nang pu rui tiiloumei tuang. Hei ta nang chwn khou kumna, daic thaumei nganv khou kumna nai e. Hei ta kumna aniu ni, aniu tuang family khou tiipatmei tuang lam hei ni alauna khou rui puni the, aniu nchamlou bam nina khwan e twmei ta kumna meic guayna khou share swloumei tuang e. Heikum lana nkhamh suimei khou aniu ruina lwmmei Kaipouc Ravguangc hei Jehovah Jireh, He is our provider twna salou e. Katuang de ramh guayna hei aniu tuang twmei mak ge, hei zaeng khou ruina kamei rui provide swlouna bammei tuang e. Aniu kakhang tiipat dat pumei ganv khou kamei ruina limlaimei charynmei tuang suaihiam ta aniu khang tii dat puni twna sa tuang e. Kumna you might have tiko kaneina bam kan diu, tiko ruhna bam kan diu. Hei tei nang ruina nang tuang extravagant offering the twna nang lungning sing ruina tiipatlou pumei ganv khou Ravguangc tuang blessing tei you won't be able to have room enough to receive twna salou e. Kabam nai dat ni tarap gay tu e, kamei rui tiguang pumei ganv khou katuang suaihiam tii dat nimei tei. Hei khang ta aniu ni agunna, neihlouna, Ravguangc ta thuanna, Ravguangc ta simrui swmei khou aniu tiipatmei khou mbuna bam khou twmei ta katina kha kumna meic guayna khou share swloumei tuang the. Swlou thaloumei kathuic khou Ravguangc tuang chuzaenghmei suaihiam mbuna tiiloumei sw diu o. Amen.